Chinthong along puthot BJP asok aboi kangraithu. Karbi arecho kepha aputhak J I Kathar ahin pen recho along chiklo ejon apor kachohang. Karbi Langpi alangroi along ok kipru asai kedeng. Karbi Anglong Live adap abirta angton pen arjupon iktha. Non malom Chinthong constituency along kedo BJP arat arnisi APHLC along kachingbedun lapen arnisi Congress along kachingbedun ansi Avijit Kro kacho arche apidong abiri abangke nangjutbom tanglo. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai throk arni Chinthong constituency angkang Umlapher along Congress Rachari Asong ahin pen kachingbedun amei mate mass joining amei padopon. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM abarim anparta WKADCC ameiphu Sing Teron chetongdun. Bangso ahut Gorkha akhei pen don pharo isi ra throksirkep, Khasi akhei pen hemtun kachobotche atum don thomkep ra pho lapen Karbi atum don ni kadokave don pharo hini ra ingkoi ra throksi atum methang BJP asong pen che-osi Congress along chepa-okdun. Kedamtang Jangmipo niphai throksi arni nelitum Congress along ke-ongdung BJP Rachari Asong along kaike keklemsi abangphu abangphi atum methang asong pen che-osi nelitum Congress along nangchepa-okdunlo. Kevangji MP kele ahut sitame Joyram Engleng aphansi nangpahaidunpo pusi lamchak chipiponlo pusi WKADCC ameiphu Sing Teron pen ningjepon. Lapher havar along nangkejoin dun BJP pen dam nangkang abui nangkangrai dun. Bang pharo hini ra, don pharo hini ra kre throksi adon, kedok pini Congress along chepa-okdunlo. Mo non aphi Congress along ajakong pidunlo. Itum Joyram Engleng aphan pehaipo pusi alangtum pini nangchechaklo. Laso aputhak neli bihek ko Chinthong arat aphan, ar bihek Umlapher arat aphan neli khom suri suri, neli khom chit kere rulo, neli asam pilo, alangli kong BJP chari kechokche ajoine si itum Congress along arpu chepa-okdun. Lapen kejoinji alang aphan ladak dolang ma? Congress along kevangji aphan nanglitum aning chethe dolang ma? Neli theklong te abui abui si non kevangji. Non umat ta dolepo. Rongkhang non ta dobomlo. Non Socheng ta non nangdo kejoinji. Amri ta kejoinji program thikbomlo. La constituency sirkep along pen nangli percentage keme nai ke la Congress ko dak si percentage keme nai ko? Neli matha Congress keme ya Joyram Lami. Anpen dak Chinthong mi pini ason pulote Chinthong ta mepo. Socheng mi ilitum Rongkhang mepo. Rongkhang ate me foreign be akai. Ticket longle te ma foreign be akai. Amonit atum ke ha. Ilitum along ajahak nangdunlo ha APHLC along. Laso aphi Kopili, Amreng, anki Bithung ta nelitum non phong 50-50 longpo. La Kopili constituency along ko-an meji nanglitum? Dak ta mesenji percentage. Anpen hala Amreng ta mesenji. Aro Bithung dam to CM homosti anta 50-50. Suri isi baba suri isi nelitum aphan bap muchotji. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arat chari opposition angbong pen ingtangkring asong japo pulote J I Kathar kejapon All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum henlo. Bangso pen ajok inglong arat akemang ason kepachun ponji aphan non aphurun All Party Hills Leaders Conference asong pen Lok Sabha akilik along pathudunpo. Karlitang Basa Ingti Kathar asopo J I Kathar alangli helo. Bonta don atum eson abirta non malom social media along kachethang ikplup abirta. Kathar asangho aphan angthek kelongpon ateng pulote matha un-e pin alam. Penang an hamphang asong atum kejong dam ateng ke non kilik kepathudunji aphan men kachethap ahut alangli chor amatsi Kathar pu akur kachetokdun dokoklo. Bangso alam pen social media along penang an hur kechopon angthek klanglo. La-anchot kali Rong Arak Ronghang Rongbong along ta recho kengri along lamhoi pidamlo. Lamhoi ateng pen Jangmipo niphai throksi arni Tharve Jangphong akengri along Karbi arecho pen J I Kathar aphan chophalo. Bonta alangli sai apor chetonte pen ajok alangli lar anut kaprek aphansi apor kachohang akidi paledamlo. Akehai J I Kathar aphan kachopha alamthe Karbi arecho alamthe pen kepachini pon abirta lapuson henlo. Conference mate APHLC Kathar sangho alangli non kilik MP aputhak lo, lasi alangli nungson kephai lo. Alangli chor Kathar pi pu tok det apot. Lasi laso ajoine si social media along ta kedamtang ta klanglo. AICC ta protest lo. Amatsi dak nelitum along ta rong rap pen alo. Kisuman organization atum, kisuman arong asar atum pen danglo. Nelitum along pinpur lo nangpilo. Lasi laso aputhak abangke, laso aputhak abangke ingsaining, aputhak si nelitum alangliphan hanglo, seta pini alangli ta isi asai ke-ong apotsi. Election Commission of India pen aron kepathik ahukum angkang pensi sai kedeng longchotji alam pen Arnam pharo aphan klardak alamthe J I Kathar alamtoi ateng pen recho kengri along apor kachohang alamthe APHLC asong japo Bikram Hanse pen lamthe kepachini pon ke lapuson henlo. Recho kehai kangsai ahongjai along kedamji pulo tangte chesik ta kenangsot. La apotsi rong arak an neli kedamji aphan chiklo ejon apor neli pi-ik tha pusi neli nangliphan man kipi pen nangchonongri iklo. Recho ahukum neli patepekpe sita chiklo ejon apor neliphan pi-ik tha pusi neli man kedo recho kehai aphan. J I Kathar alam pen rong arak along nangkepale APHLC asong japo alamthe pherangke atum aphan kepachini ik tekang alamthe ke lapuson henlo. Pini nelitum ladak rong arak along itum Karbi Recho kengri kevang abangke Karbi Recho pen nelitum asar J I Kathar aphan isi kedo kapale do. Lapen halabangso kedo along pini atarik aphan, tarik 7 arni dak rong arak along an nangpale nangji pu alangliphan kepha do kedo pen, lasi laso kedo along ketok ateng abangke lahenlo. Je nelitum asar hala nomination ke-file ahut, halabangso ahut nelitum asar ahem asor along amen Kathar lapen Anjali labangso amen kedo aputhak alamsi alanglitum isi kejong dam pensi laso kedo nangpale. Lapen laso kedo ilitum asar ta lang-et pen asai chelanglo, ajat le puno nomination scrutiny ta alangli undun-etlo, non ke Election Commission pen alangliphan ke inut candidate pu hisap si langbomlo government atum. Lasi laso ateng pen sar tame asai chelang-etlo, pini amat abangke alangli apor ave. Election apor ajoine si laso chiklo tarik 26 aphrang an abangke government, Election Commission pen guidelines, model code of conduct ateng pen program a party nelitum permit kehang pen labangso permit nelitum aphan nangpi-etlo. Laso ateng pensi alangli dam longchotpo. Lapen nangtum anta chinilo, model code of conduct pulo tangte lake konane unauthorized program kedamji pu abangke sungkrunglo. Athame dak candidate expenses do di, hala monitoring cell do, halatum ta Election Commission atum ta, halatum nangdun kriji. Lasi lahai expenses pen nelitum kamatha nangdo pusi pini abangke dak abang nanglenedetlo. Karbi arecho pen kachopha akido ateng pen alangli thangnat kepatepek abangke ave. Bonta chiklo ejon apor kachohang along chingvai chingsai sar pen Arnam pharo atum pen denglo. Kedeng alamrai atengsi ilitum a-Karbi arecho penta birta ahong klam along lasonsi pangdakponlo. KRA, KARA atum do, lapen KSA atum ta dobom rokom atum do. Lasi KSA atum do. Latum ta do. Kurusar Amei atum ta do. Lasi lahai atum pen alangtum lamhoi ateng pensi nelitum pini hangpon seta alangli asai ke-ong pensi vang longdetlo. Lasi nelitum Arnam pharo pen ta pini chingvaiponsi alangliphan ta non tarik 30 angbong ke pijut nangpo pusi nelitum pini pen cheparaipon. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmipo niphai 6 arni Vothatlangso along kedo Karbi Langpi alangroi along Karbi Okphru asai kedeng. Bangso ok kiphru asai kedeng ahut ke-ongdung arat atum chetongdunsi ok kiphru aning arong chipipon rinti. Umlarong Ronghang alangli ahin pen kepatirpipon bangso ok kiphru asai along maiphu Bikram Kro ahin pensi chepahemphu ponlo. Bangso ahut Umlarong Ronghang alongri angkang kedo ke-ongdung arong arat atum chetodunsi heru ketheng pen kedanglok kesik kedang asai dengpon. Karbi Anglong angkangpi along pen kachethang klong ok kiphru lake non pen kali. Lake Rengbonghom akai ahut pensi bangso Karbi okphru abang sai dengponlo. Lasi Karbi akhei atum an abangke ningkan esek pen ephong abangke ok kiphru chepaklangdun nangkok pusi ningjepon. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan, pini nanglitum aphan mesen abirta kepipon lahenlo, ladak Karbi Langpi, ladak no ok ke-ongnei, lapen ok kethunei, lapen rat atum, laso alangroi along henlo, ok kachonep, lapen kecho athu, akedok akethu kelongnei pusi dak chethanglo. Lapen ajok pini laso alangpi aroi alongsi ladak habe pinpo atum, habe haren lapen rong asar, rup asar atum chingrumsi aron ajutang Karbi atum hako pen kevangbom aron ladak palon ponlo. Lapen laso alongsi pini arni abangke bang 10,000 athak mate bang 15,000 sarpi sarpo aklim angphar riso ejang atum ladak ningkan isi pen dak lang ok kenep laso asai aphan angdeng kepachunji aphan vanglo. Lapen so si nangkachetongdun ladak dolo, lasi non ru thengbom adim le ilitum dapon nang. Non ladak abangke hiru alang kapangpen adim lo. Non alangtum si chepiduk ponlo, hu ladak chelong alongsi ru thengponbomlo lapen ru ketheng alongsi non laso alang do-an abangke alangtum ladak bucket pen, plastic bucket pen dak toksi ladak nangpiponlo. Lasi kadokave rat atum sami ansose kelang kachetongdunji aphan alangtum aphan thanlo. Lasi non alangtum langpon nang. Aning arong pensi latum pini kangtonbomlo. Kardom dei ho. Oh, kardom, kardom. Kardom dei ho. Kardom dei. Ilitum longri bortimen pisi chepahemphulo. Lapen beng arme churilo, long bag si longpo. Long bag, yes. Oh, mepik, rosi koi kala mane ahirjume nang, alangtum pen kipi ateng si longpo. Oh, longpo, longpo sa. Nangli konat ahavar pen vanglo? Nelitum ke ladak Umnarong, sita Umnarong. Hongkram abang. Hongkram, acha. Seno, ningkan 2016 aningkan, San Vasco si, lata abojar kebi, lata mera, lata ahut, Bin Kumar atum bang longri longpak, pang misar aphi. Lata ahut lo, masi, Bin Kumar atum bang, kam sek bang, bulu keter bang, kema jo. Masi nelitum habe along si bang, Kumar atum bang la, masi nelitum la Kumar atum Guwahati cherap-et pen aphi, nelitum Umnarong Ronghang alongri. Habe do-an, bortimen do-an, akam asar pute pensi, si chingvai pensi. Nelitum, la pining ke masi ok bunai ma, pining masi bulu thonai ma, lata alam kedo. Masi nelitum pining abang ke alangli Bikram Kro. Bortimen pining si van ke chuning pensi van chunam lo he, van peng ke chuning pensi denglo. Eta alangli ke maso ok chu longle pina. Ya, nelitum habe do-an, bortimen do-an, asarpo do-an, rong asar do-an pensi, kachingvai pensi nelitum la alangli abang ke pacharan tu. Lapen ningkan esek nelitum tiga pen nangpilong ke, pini lagi putap longle. Nelitum ke aphrang hako pensi aron nangbipi kok tema jo. Habe atum, habe sar, habe. Si pini kelong ahan jer so gas tame thekar bikar pipo, alang arak si pipo, thekar bikar pi, nelitum kana pini. Oke, pro niyom do, pini kum malo ma chepahemphu nai bang, alangliphan si van aphrang pi. Lapen si habe do-an ta si van chu chudeng lo. Habe kong, habe kong lo tema. Ta neli habe kong men men na. Nephan van lo pu bang kali. Longle. Pini ke chepahemphu kum malo ma. Chepahemphu cheng bang aphan si alangliphan pipo. Lapen ako aphi bang si neliphan, nelitum habe bang ni van si dapo, si longri longpon van. Nem rakon titi. Yo lapu yo. Okri okri bang thekar bikar dokok lasi. Kan sek bang batai si ga nelitum. nelitum la Rakom Rani pu abang. Nelitum sar do-an, lar do-an, ma habe do-an, haren do-an, per narong rong nalongri kevang. Ko-an atum ma la nelitum birta chipi-et pen aphi nelitum. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Lakha 20 Singhason Constituency All Party Hills Leaders Conference Women Wings atum pen Jangmipo niphai 7 arni methang asai hem along pherangke amei ingniponsi kedamtang arni Karbi Students Association kongchonbang George Timung lapen Karbi Students Association amaiphu Thomson Rongpi atum pen All Party Hills Leaders Conference amaiphu J I Kathar aphan kursenem pu kipu aputhak ning kangsamse lamthe chepaklangpon. Lapen lapuson tangka ajoine pen sai keklem abangphu atum ke Karbi Students Association mate KSA asong along pen ke ingthanpon-et nangji puta ningjepon. Lasonsi non malom Karbi Lo Charli Asong lapen APHLC klembang atum pen penang an lam kachepangjar lapusonsi thekponlong. All Party Hills Leaders Conference amaiphu J I Kathar ahem asor Akur Ingti Kathar pu kachetok rong ajok KSA atum pen tame Karbi aron pen kangsai pedo nangji pusi KSA George Timung lapen KSA Thomson Rongpi atum pen kehang padoponlo. Lapuson apor un ahut APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong atum penta KSA klembang atum pen J I Kathar aphan kiputot aputhak along along KSA atum aphan ning kangsamse lapen ning kedokde lamthe chepaklangponlo. Lasonsi pini arni lethot ta Singhason APHLC Women Wings atum penta pherangke amei ingniponsi KSA George Timung lapen KSA Thomson Rongpi kaningje alam aputhak ning kangsamse lapen kapinrem alamthe chepaklangpon. Kedamtang arni apor ahut KSA klembangphu atum George Timung lapen Thomson Rongpi alanglitum ilitum kachinghon Sar J I Kathar aphan kursenem pu alam pen apot lam labangso alam karbok pen apotsi nelitum Singhason along kedo Women Wing atum tame labangso alam ke nelitum same chekroidunde pipon ma pulo tangte alangliphan ke kedamtang arni apor ahutsi Sar J I Kathar aphan ke labangso kursenem alam pen apot ke alangliphan ke ingsai-etlo. Lasi ingsai-etlo pen apotsi thang objection avelo pu pen halabangso cherai-etlo. Lapen labangso kacherai tang alam pen apot mo aphi jongsi klangdet pulo tangte labangso amonit abang aphan ke adai tuvek nangji pusi halabangso ahut cheparai tanglo. Tangte pini apor alanglitum kaningje ke kopi apotlo. Di langdam sina alanglitum ke khei aphan kachinghon lapen khei amoi arbung lapen khei along KSA klembangphu alanglitum ke di a General Secretary. Tangte alanglitum lapuson helo ma itum inut thekser lapen khei aphan arnivang khei akesung alam nangkethan lapen nangkepere, khei kapejokji aphan rat det aphan atok ano kedo Karbi mate tribal akhei atum aphan kerapji pu kehangkong abang aphan alanglitum lapuson helo ma kipudun nangji. Poisa tangka alanglitum ke-en pen ajoksi amethang amek ta la poisa pensi chibang cheklo, amethang anghu ta poisa pensi chibang cheklo. George Timung pen Thomson Rongpi, nanglitum banghini aphan ke tangka pensi nanglitum aphan ke nangpalu-ilo. Tangte nangtum KSA pu kachekrongdunbom ke nangtum ale avelo, nanglitum KSA along pen ta arpu pen ta non ma nanglitum che-resign plonot. Athema nanglitum kejapon thekji atum kalilo. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, arni keme.